The psychiatric services provided to Wyn Gruffydd's parents were mainly in English. He tells a story of their experience over several years. Y sefyllfa gyda nhad y mam, y ddau yn oedrannus, a mam ddim yn mwynhau'r iechyd gorau. A nhad fe gafodd y stroke, oedd e 90 oed ar y pryd, ac cyn hynny, oedd e gwmpas i bethau, yn sgrifennu, yn darllen, tipyn o hiwmor yn perthyn iddo fe, a fydde hynny, fel o'n i'n dysgu yn ddiweddarach, yn cuddio y broblem yma o dementia. O fynd ar drywydd yr awdurdodau wedyn, a gweld beth ellid gael ei wneud, fe nath y meddyg teulu yn y pen draw awgrymu y mini mental test. Fues i gyda'n had i'r prawf yn yr ysbyty yn Aberystwyth, a chael fan honno Cymraes di-Gymraeg wedi cael ei magu'n Llundain yn gofyn y cwestiynau. Ac o'r cychwyn cynta, oedd yn had yn drwmu glyw hefyd, a mae fi'n gofyn, wel, allai ofyn y cwestiynau mae un had yn Gymraeg? Nadi. Ond mae'ch tad yn siarad Saesneg. Odi, ond mae'n dros i 90, mae'n fryslid. Dwi ddim yn gwybod pam mae yma. A'r cwestiwn cyntaf sy'n cael ei ofyn, ynghylch be mae'n alw'n orientation. Odych chi'n gwybod ble i chi? Ydych chi'n gwybod pwy ddwrnod yw i? Ydych chi'n gwybod pa dymor y flwyddyn yw i? Gafodd yn hard y tri cwestiwn yn anghywir. Ethon ni mlaen wedyn drwy'r prawf ac o'n i allu gweld bod yn hard yn aflonydd a ddim yn siŵr eto beth oedd yn wneud yna. Ac un o'r cwestiynau wedyn sy'n cael ei ofyn yw, newch chi ysgrifennu brawddeg? Wel, un had oedd hynny ddim yn broblem i bregethwr ac i fardd ynddo fe. A dyma fe'n sgrifennu ar ddarn o bapur, this lady has no faith in me at all, a'i gyflwyno fe i'r person oedd yn holi. Fe athon ni nôl mewn rhai misoedd eto i gael y prawf yma, a'r tro yma'r arbennid gwraig i hunan oedd yna, a Almeines oedd hi, ac mi oedd hi y llawer mwy o gydymdeimlad. Oedd hi'n gwerthorogi bod yna ddwy iaith i gael, a fi'n gofyn eto, ie, dim problem, mae'n gwbl gofynnwch i'ch tad yn y Gymraeg, ac eithi ateb yn y Gymraeg. Ac yn sydyn reit, oedd yna rapor yn y berthynas rhwng fi a hi, ac fe gawd llawer gwell profiad. Ond eto, tasen a Gymro yn ei Gymraes, oherwydd fyges i'r profiad o fynd ag eat arbenigwr arall ynghylch cyflwr corfforol oedd yn Gymro Cymraeg, ac oedd hwnnw'n brofiad gwbl wahanol, ac yn brofiad gwerthfawr tu hwnt. Dwi'n credu bod eisiau bobl gydnabod mewn sefyllfaoedd, mewn meddygfeidd, bod hi'n bwysig bod yna rhywun sy'n gallu siarad Cymraeg, oherwydd wedyn, mae'r claf neu'r defnyddiwr yn medru egluro'i hunan yn well. Ochr y mam eto oedd yn hen ac yn ddim yn mwynhau'r iechyd gorau. Mi fyddai hi'n gofyn i mi cyn mynd i'r feddygfa wastad, siwt wy'n gweud hwn? Beth wy'n gweud yn Gymraeg? Siwt wy'n ei weud e? Wel, mam, dydwch o'ch chi'n teimlo. Ie, ond oedd hi ddim eisiau dangos falle nad oedd hi Saesneg i gystal a byddai hi'n dymuno iddo fe fod. A wedyn mae yna bariar yn dod, mae yna wal yn syth rhwng defnyddiwr a meddyg.